Monumentenbureau, conhuntamente cu Ministerio di Cultura y Departamento di Cultura, ta para dilanti di un fin di siman di evento mas grandi pa aña 2014. Ta trata aki di Paseo Monumental, caminda lo habri 11 diferente monumento y lo duna e pueblo di Aruba pa ser conoci cu e edificio di un manera special. Esaki ta di cuater edicion cu nos ta haci e Paseo Monumental. E ta organisa door nos Minister di Cultura hunto cu Oficina di Monumento y hunto cu Comision Paseo Monumental. Nos kier invita full pueblo pa bin masalmente diadomingo, dia 4 di september, bin na ceremonia di apertura cu ta cuminsa 9'or, unda nos minister lo hisa e bandera di Paseo Monumental y pa 10 or declara esaki habri. 10 or e edificio ta habri y publico por cana libremente den e edificio, admira nan interior tambe, pasobra hopi biaha nos ta pasa parti di pafo y nos no sa kico ta pasa parti paden. E dia aki lo ta uno yena cu actividad cultural pa complementa e Paseo Monumental. Asina, e Departamento di Cultura a prepara tur actividad cultural cu tin diferente monumento, tambe e boca dushi y cuminda dushi, sanger yena, e pan cu bakiyou, bakiyou, cabrito stoba, bo tin hasta cuminda saludabel y tin hopi cos, tin kids corner y tin basta musica y entretenimento. Nos tin bisa cu Minister Otmar Oduber, den caso aki, ta tin den su maneho, ta dunando hopi fondo pa e restauracion y cu apoyo pa e actividad aki Paseo Monumental ta asina grandi. Nos ta bisa cu aki nan, unda nos ta para aki, tambe ta cuminsa cu e ceremonia, mainta trempan, caminda cu nos tambe haya e mucha homber Steve Herman lo duna himno y despues nos lo haya baile di jazz dancers, nos lo haya palabra di señora Yvonne Webb y nos haya poesia di Jacari Gabriel y despues discurso di Su Excelencia Minister Otmar Oduber. Anto despues di esey tambe hisa bandera y haci acto oficial. Pero mes ariba mesun plaza aki, for di 10 or te 4 di atardi, tin animacion completo. E ultimo Paseo Monumental a tuma luga na aña 2008 na San Nicolas y a ricibi bishita di alrededor di 1.500 hende, di cual e aña aki lo kier surpasa e cantidad aki. Ta invita e pueblo di Aruba henter pa subi e pagina di Facebook di Monumentenbureau y asina keda informa di tur actividad pa e dia aki. Pa hobennan, tambe tin un speurtocht special cu hopi premio atractivo.